Sibeha we bi xêr û bêr be, sibeha we bi xweşî be guhdarê hêja û delal. Sibeheke nû li gel spêdeyeke nû spêdeyên Hêvî FM bi koşeyê xwenî rengereng û bi awayekî zindî ta saet 11. Ez ê borevim Sîwan Xelîl û hevkara min Kaçya Osman û li ser kontrolê hevkarê me Hesen. Siba te bi xêr be Kaçya, siba te bi xêr be Hesen. Siba te bi xêr be Sîwan, siba te bi xêr be Hesen. Siba hemû guhdarê me yê ku li me guhdar dikin ana yê çalak yê ku amade ne ta ku herin ser karê xwe yê ku gihiştin jî ser karê xwe em ji wan re dibêjin sibaha we bi xêr be, sibaha we bi xweşî be. Carekî tême ser malê Pirsiya te dikin li malê. Dubare rêz û silav gul û xunav ji guhdarê Hêvî FM re sibeha çikolata. Helbetê sibehek çawa bi? Oy xweş be. Sibehek gelekî xweş bi sibeha şêranî ye ji hemû guhdarê Hêvî FM kesê ku li me guhdar dike ana. Belê mê dest bi koşeyê xwe bikin. Destpêkê du mê rewşa siqayê li bajarê Qamişlo derdora wê ji we re pêşkêş bikin. Her wiha hin nirxin diravin biyanî li bazara bajarê Qamişlo. Îro li bajarê Qamişlo rok û pileya bilind ji germbûnê 20 ya nizim çar e, xurtbûna ba 14 kîlometr di saetî de. Her wiha li Amûdê jî rok û pileya bilind ji germbûnê 19 ye ya nizim çar e, xurtbûna ba 10 kîlometr di saetê de. Li Dêrikê jî rok û pileya bilind ji germbûnê 19 ye ya nizim pênc e, Xurtbûna ba heşt kîlometr di saetê de. Her wisa li Dirbêsiyê jî rok û pileya bilind ji germbûnê 20 ya nizim pênc xurtbûna ba 11 kîlometr di saetê de. Dawî de em giyan Tirbespiyê jî îro ew jî rok e û pileya bilind ji germbûnê 19 ye yan zim şeş e, xurtbûna ba 10 kîlometr di saetê de. Nirxin diravin biyanî li bazara bajarê Qamişlo. Dolar, firotin 538, kirîn 537. Dubare dolar, firotin 538, kirîn 537. Euro, firotin 568, kirîn 565. Dubare Euro, firotin 568, kirîn 565. Lîra Tirkî, firotin 145, kirîn 143. Dubare lîra Tirkî, firotin 145, kirîn 143. Nerxên zêr eyar 21, firotin 18 û 800, kirîn 18 û 600. Eyar 18, firotin 15 û 900, kirîn 15 û 700. Belê guhdarê me goşeya me rewşa siqayê li bajarê Qamişlo û derdora wê her wiha nerxin diravin biyanî li bazara bajarê Qamişlo bi dawî bû. Dubare rêz û silav gul û xunav ji guhdarê Hêvî FM rê yek bi yek kesê ku li me guhdar dikin em ji we dibêjin sibeha we bi xêr be, sibeha we bi geşbînî be, bi hezkirin be û bi evînî be. Belê me qala evîniyê kir Sîwan. Çikî gelekî xweş tê hişê mero. Evînî. Evînî wilo ewla tê wextê evînî. Belê helbet. Buhar tê bîra mero, Kurdiya me tê bîra mero, siruşt tebîa tê bîra mero bi rastî û cejna Newrozê tê de wextê dibe cejna Newrozê û dibe di ber buharê de Hestin gelekî xweş hemû kesî ir çêdibe. Destpêka meha sisiya di wilo yanî yekî meha sisiya dihise wilo tiştin nih der çêdibin. Destpêka buharê ye. Destpêka buharê ye. Destpêka evîniyê ye. Ew evîniya girêdayî bi erdê bi xakê di vir di dema ku ew cilê şîn li xwe dike cilê kesk neşîn ot bûyî şînkayî bes rengê wêna kesk neşîne di vir de ew cilê kesk wextê ku tê belavkirin li ser wê erdê wilo hestin gelekî xweş bi meror çê dibe rahetekê dide derûniya mero dide nefsiya mero dema ku çav dikeve timî gelek malbat jî hewl didin ku derkevin seyranan di vê demê de. Ku derkevin û ji xwe re zarokê xwe bibin di nav wê giyayê de bihêlin ku êş û dexta a kar û çi tiştê derdora wa bi ji bîr bikin dema ku li wê çolê ne û di nav wê siriştê di nav wê tebîetê de ne û ji xwe re baz didin, dilîzin, dixwin, diaxivin. Dûr de gelekî kêfxweşî dikeve dilê wa de hezkirina wa zêdetir dibe. Di vir de çi erkê me yî dema ku em derkevin seyranê? Helbet dema ku em harin me kêfa xwe bikin û em ê bi wê şînkayê kêfxweş bibin, helbet erkek me jî heye li ser wê şînkayê. Helbet erkê me çi ye ku em derdora xwe paqij bihêlin wek dema ku em nehatin li ser rûniştin ji bo ku heger kesek di li piştî me here dîsa nefsa wê xweşikbûnê li wê erdê binere. Belê te qala çi kir dema ku diva te di trombêlê de yî di seyarê de yî tu her tu ji xwe li cîkî paqij bibîn cîkî xweş bîn ji bo tu lê rûnê. Tu meşî hinek gemar hebe te bîna min li vir rûnanê. Te her meşî hinek gemar hebe te bîna min li vir jî rûnanê. Heta tu cîkî paqij bibîne. Piştî ku em ji wir rabin em ê cihê xwe gemar gemar bihêlin û bê bimeşin. Yanî di vir de em şaştîkî gelekî mezin dikin. Îro em dixwazin biaxivin bi taybet li ser dema ku em derkevin seyranê dema vê dema buharê a xweş wek bê ev her du di meh tenên dema ku dikeve hezêranê di bi rastî dibe germbûn nema kes derdikeve. Ev di mehê buharê li cem me û bi taybet heyva sisiyayî a herî taybet. A çara ji piçkî germbûn dikeve cewde. Piçkî heta pazdeh çara piçkî cew germ dibe nema kes kare derdikeve. Di vir de dema ku git hewl bide ki derkeve çi hestê te ne çi xweşî bi te re çêdibe çi girîngî heye ku derkeve di malbata xwe derxe ku bêhnvedanek bi ji ware di nav wê siruştê de di nav wê tebîeyê de çi girîngiya wê na heye di jiyana me de ji ber ku da ku em dûrî stresê kevin bi rastî dema ku di amadiya xwe dike bi ramanê bi hîn tê di mijûl dibe hîn tê difikire ku sibe em dixwazin em derkevin herin seyranekê de rehetek dike di derûniya me ro nefsiya me ro ku sibe em ê derkevin bêhnvedanek gelekî xweş e. Çi hest bi te re çêdibe, çi rehetiyê dide te, çi xweşiyê dixe canê te de. Lê xalik dijî heye em dixwazin ser biaxivin. Dema ku gitare seyrana xwe te bi dawî kir, te kêfa xwe bi dawî kir, bi xêr û selametê vegere malê, cê git lê rûniştî tê çawa bihêle. Di vir de pirsek gelekî giring heye. Ji ber ku em dibînin buhar xelas dibe, Gemar zêdetir dibe di nav wê giyayê de bi taybet hin jî dema ku gidirin li ser erdê erdê zîrayê. Min ê ev gotibana dina em diçûn meselen Eyda Nîrozê gelek derdiketin erd bûn gund bûn erdê xelkê bûn ê zîraî bûn ê xelk koçman di nav wa erda dirûdniştin û derdora xwe lewitandibana hineka agir pê dixistin ê li vê dekê tiştekî gelekî şaş e ji ber wek dibêje Rizqê wa yî bi tevahiya salê li ser vî erdî ye û dil jî nadin ku di wê roja şahiyê de, di wê roja Newrozê de birra xelkê xwe din ji nav erdê xwe. Li vê dekê gerek mero jî li hestê derdora xwe miqate be, mero erdê wa nelewitîne, taj mero bê, mero lê miqate be, mero paqij bihêle, agir mero pê nexe. Belê, belê dema ku gim derkevin jî seyrankî gim rûnên sibeha, helbet sibeha zûmê derkevin bê saet heft, heşt em derkevin. Bere saet 11 em li cê xwe rûnên, xwarina xwe amade bikin, kêfa xwe bigin, lîska xwe saet çar rabin ser xwe ku vegerin malê. Di vir de çend saet wek bê teqrîben dikaribê şeş saeta rûniştine kêfa xwe kirin. Piştî gi şeş saetan rûniştin we kêf kirin nikarin deh deqa bi tenê dora xwe paqij bikin, tiştê zêde rajênê yan jî hîn dema ku xwarina xwe çêdikin cihekî bi taybet ji bo xwarinê çêkin ta ku gemara wêna jî navêjin ser wê erdê. Yan jî hinek meselê herin behcana biqusînin yan salata xwe çêkin tiştek zêde ma bavêjin piş xwe. Di vir de şaştî çolê divê te hadî min çolê ni bavêj. Na di vir de dema ku giti hatî te cîk paqij dîtî ji bo gitlê rûnê ji bo tu kêfa xwe lê bike helbet vê dema ku git jê bimeşe tu dîsa paqij bihêle ta ku hinek. Pişte sibe belkî malbatik de biryar dayî ku sibe ji xwe re derkeve seyranê û li heman cihê ku gite lê seyrana xwe kiriye dema ku bi tirumbêlê bimeşin li cihekî paqij bimîn dema ku bîn ev cî paqij e wek gite kêfa xwe lê kir malbatik di jî ê bê kêfa xwe li heman cihî bike. Di vir de girîngiya paqijbûna di wê cihê ku git lê rûniştiye gelekî giring e Çê giringtir e ku tu derkeve seyrana xwe bike. Giringtir ji kêfa te. Belê bi rastî lê min ji ber ku ev siruşt a me ye, ev tebîa a me ye dema ku git paqijiya wê na miqate be helbet tu li derûniya xwe, tu li nefsiya xwe, tu li siheta xwe jî lê miqate yê ji ber ku ew gemar zêdetir bû helbet ê tehdayê bigihîne te jî. Belê em ê anakê ra pirsînekê guhdar bikin ku tîma Hêvî FM ji me re amade kiriye. Em ê ew pirsa me tê de yê çi girîngiya seyrana yê di dema buharê de ji malbatan û ji bi awayekî giştî, her wiha çi girîngî ye ku dema ku seyrana xwe bi dawî bike di cihê xwe jî paqij bihêle. Bahar tê mero derdikeve rehla gelkî xweş e, mero hîfazê ser nezafetê bike, ji vê mero wexta mero derkeve mero zanin bibe yanî mero çi dike yanî hay mero ji mero hebe mero tiştekî neşewtîn û dora wan dere li nû geyayê ji vê pişî mero ra mero ra ji zibalê dora xwe giştikî mero. Fetra buharê bi mero îstiglal bike leno fetra wehîd xweş e mero tê de dikeve rihla û şînkayî heye ew fetra yanî buhar gelkî xweş e Qamişlo û yanî tişkî marûf in fetra buharê kişe ji bo rihlayê. Û ev fetra buharê gelekî nefsiya min mirteh dike ji alî gelek doxtatê nefsî didikevin fetra buharê. Di buharê de alem derdikevin seyranan û dirû tên xaseten û li cem me tew buhar jî ev fetrayê kin yanî mero gelkî dixwazin wê fetrê di xel ji xwe re derdikevin bêhna xwe vedikin û ji xwe mero bîn bîra xwe wexta Berî çend sala destpêka vê krîzê di wexta mazot tune bû xelkê çiqas dar jê dikirin fe divê hayê mero ji xwe ji vê meselê hebe va piço piço eman vedigere û mero karibe ji xwe hîfazê ser bike û mero dora xwe paqij ke piştî mero xelas ke wê gelkî baş be. Bi rastî bihar gelkî xweş e. Cew xweş dibe, şînkayî çê dibe, gulên xweş derdikevin, bêhna mero derdikeve, wextê mero derdikeve çolê ji xwe re û yanî rojê xwe mero pê diqedîne. Heyve gelkî xweş e di salê de û wextê nû mero derdikeve rihla ma rihla jî xweş e û yanî ino mero xweşbîr dike û mero yanî ino dora xwe nelewitîne û hîfazê ser şînkayî bike çêtir e. Dubare rêz û silav ji guhdarê Hêvî FM ji ser pêla 100.5 spêdeya Hêvî FM bi awayekî zîndî bi wereyî ta saet 11 Belê Sîwan wek me li rapirsînê guhdar kir girîngî gelekî heye ku di derkeve, di kêfa xwe bike, di wê kêfxweşiyê têxe dilê xwe de û dilê malbata xwe bi giştî de. Girîngiya wêna heye li ser derûniya me ro, li ser nefsiya me ro bi awayekî giştî. Lê girîngî gelekî mezin heye dema ku tu rabe ji cihê seyrana xwe, tu çiqesî tu lê miqate be, tu çiqesî Te bihêle ku cê te paqij bimîne, te'daye negêyê, te agir pê nexe ta ku tu te'dê nehêlî gi bigê wê şênkaya ku li dora te. Belê, bi rastî wek hineka di jî di rapirsînê de da xuyanîkirin ku ew buhar fitra yekemî ya ku em tê de bêhnvedanekê ji xwe re, ji malbata xwe re, ji zarokên xwe re em wa kêfxweş dikin. Ji ber ku wek em dizanin em piçekî di rewşekê di nesaz kar derbas dibin, rewşeke xirab e. Ew dibêje ew hedîqê hanê, ew gulîstanên mezin û elabên lîstikin xweş tê de tune ne, peyda nabin. Ji bo vê yekê em tenê wek dibêjin têkiliyê me li ser buharê ye lê gerek hayê mero jê hebe û mero derdora xwe paqij bihêle. Belê guhdarê me hûn dikarin têkiliyê bi me re bikin di riya hejmara me yê telîfonê di 429 566 li ser mijara me biaxivin yan jî tevlî pêşbirka me bibin ya roja sêşemê Pirseke û sê bersivê wêna hen yek ji wana rast e û nê hilbijêrin. Belê aniha têkilî ki bi me re em bêjin siba te bi xêr. Alo merheba. Wey ehle û sehle. Siba bi xêr be. Ba hele selamat çawe jiyan? Wela ez baş im tu halê we yî? Baş im gelekî spas ji te re. Siba hawa bin gul bin e gul bin. Wey sibaha te bi hingiv bi, bi qişta bi û bi xweşiya canî û do na dodirma cemidî. Dodirma xweş e wele. Cemidî bêhna xwe fire bike. Heta piçkî cew germ bibim û rehet bibin dû rake. Ya xem nake. Gelekî spas. Wela min beriya dengê te kiribû, min şikengî dengê te nekiriye. Wela min jî dixwest ya ew roja ez hatim Qamişlo sîbaha te nababa bes xalê min te'ban bû em nehat. Selametî bin inşallah. Erê wela. Silavê me gelekî ji xalê te re henana. Silav wa silavî jî re hene yanî. Wey spas tu li Qamişlo yî? Diştexil na. Li Amûdê yî? Diştexilî e. Ku ez ê pê biştexlim. Belê gelekî spas jiyan. Û ji te vayê dilav jî xwam silav jî we bike. Elo. Merheba. Çawa ye? Baş im spas. Çawa Halê te ye? Baş im gelekî spas. Navê te Dilav e? E. Navê te çi xweş e tu navê xwe nadime. Belê. Wî spas ji te re. Rewşa we çawa ye Dilav? Wela baş im. Ti daxwazê te hene? E. Çi? Kerem bik. Ez diyarî da diyarî xwe xwe dikim. Belê. Û diyarî bavê xwe û da xwe dikim. Belê. Û diyarî taybet Grûpê Hêvî Gişra. Oy gelekî spas dilava delal. Û diyarî xalê xwe dikim. Belê. Û diyarî bayê xwe û da xwe dikim. Belê. Û û sibax gul û rîhan be. Oy spas ji te re dilava delal oy sibaha te jî bi gul û rîhan be sibaha jiyana delal jî bi gul û reyhan be. Gelekî spas ji bo têkiliya we bi me re û bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Wek ku dilav diyarî şandin hema em jî diyarî jêr dişînin û jiyan re dişînin û ji heme kesê ku Anî ser ziman. Anî ser ziman û li seranserê cîhanê. Seranserê cîhanê. Seranserê cîhanê û bi taybet jin ji ber ku cejna wan a nêzîk bûye. Sibeyî cejn e? Na. Belê sibe çarşembe. Sibe heştê me heyî têm şaş bike. Belê guhdarê me koşeyê me jî bi wer berdewam in bi awayekî zindî ta saet 11 û koşeya me dirêzê di koşeya pêşbirkê yê yan jî musabeqê. Belê. Belê do pirsik me do taybet hebû ku me pirsî ji guhdarê hêvî FM rû me got kesê ku bersivê nas bike do bi me re têkilî kirin guhdarê me em gelekî spasiya wan dikin. Pirsa me ew bû. Belê pirtûka Nûbihara Biçûkan me got kê çêkiriye? Belê ew bi xwe wek ne Pirtûkek biçûk ferhengek biçûçek e. Qamûs bû. Navê wê Nûbihara Biçûkan bû. Me got kê çêkirî û kê nivîsandiye. Bersiva dirust ew e Ehmedê Xanê. Em gelekî spasiya kesê ku do hewl da ku bersivê pêşkêşî me bike. Her wiha em spasiya kesê ku di riya komêntê jî li ser rûpela me nî Facebookê hewl da ku bersivê pêşkêşî me bikin ew e Hêmîn Ebbas danî Ehmedê Xanê, Can Îsa danî Ehmedê Xanê. Hêlîn Ebbas, Ehmedê Xanê, Im Nûbar, Ehmed Xanê, Berzan Qamişlo danî helbestvan, dîroknas û astronom û erdnas û ey herî mezin ew e Ehmedê Xanê. Her wiha Sîpan Omerî jî danî Ehmedê Xanê ezin. Belê bersiva we jî dirust bû gelekî spas ji we. Ganî ezin. Belê bes bersiva wî na hat tomarkirin hat seclandin. Belê guhdarê me wan jî dikarin di riya tê hejmara me telîfonê di 429 566 hûn têkiliyê bi me re bikin û aniha têkilîk di bi me re yê. Siba te bi xêr. Siba te bi xêr Katya Sîwa. Siba te jî bi xêr. Hûn çawa ne? Wey tu sax bi Rebî. Çawa yî Hêlîn? Elhemdulillah canê sax bi Rebî. Saxtir. Belê kerem bik. Pêşî pêşbirka we. Pêşî pêşbirkê. De pirsa te xweş û sehl e ha. Divê gola a di dua ya herî mezin a merteba di dua Buheyra Sînaî ê gil pişt ser da çêdibin. Te nas kirine. A di dua li seranserê cîhanê merteba di dua ji mezinbûnê kîjanê yê? Navê çi ye? Vîktoryayê yan El Esedê yan Nasir e? ثاني أكبر بحيرة صناعية في العالم فيكتوريا الأسد ناصر. فيكتوريا جواب نهائي وردة وردة خلاص بخدي تبعها تبعها ليش مرة أصلك يان شاش بك بخدي زما دور يعني مساعدات جمهور هيك نا فيكتوريا شاش. Hêlîn ji ber Victoria ew menbea Nehr Nîl e û Buheyret El Esed li pişt Sed El Furat e. Na mezin e. Nasir a di duayî a herî mezin seranserê cîhanê. Yaw cîhan gote min bi awê neke. Ne her carê ba cîhan bika. Silavê me gelkî jê re hene. Êm ez timî ba cîhan dikim. Erê ya. Dema sibeh jî hatî cîhanema. Belê gelekî spas Hêlîn. Belê ji bo mijarê tê baxive. Mijara ser seyrangeha ye? Ser seyrana ye û ser dema ku gidher seyrana xwe bi dawî bike çi erkê te yî li ser wê suriştê ser wê tebîê? Helbet wextê ku mirov çi bes ku wextê ku vegerê ew tiştê pê re yanî wek ku tî zibalo ev tiştê wilo bixî kîsekî de û neavêjê wa de bi xwe bênê malê yanî wek adetê yanî ne hewce yek bavêjê wa de xaseten ew tebîeta ya li cem me gelekî xweş e bi rastî. Belê. Erê nexweş yanî û yanî lo hedariyên nek heriyê de lê erê nexweş ke bi rastî. Belê. A û bes. Gelekî spas. Spas Hêlîna Delal a te xweştir. Spas bo têkiliya te û pêwendiya te bi me re dimîne di nava xêr û xweşiyê de. Belê guhdarê me hûn jî dikarin têkiliyê bi me re bikin, nerînê xwe derbarî mijara me bidin. Her wiha tevlî pêşbirka me bibin ya roja sêşemê pirsek û sê bersiv in di riya jimara me re 429566. Belê û aniha têkilîk di bimarên bêjin siba te bi xêr be. Sibaha gelkî bi xêr bê. Sibaha te jî gelkî bi xêr. Şêranî bê bingeh bû xweş rabê bes zanê kaç ya çiwan. Belê em her du kin. Ya û dengê we dengê we hingeh be bes nizam çima wilo hingî dengê we xweş ez ji kêfa dengê we nas nakim. Oy gelekî spas ji te re Firyala Delal. Hûn sax bin. Ê em ji kêfa rim dengê te nas dikin. Bes hûn werin got şêraniyê deynim ber we dê avê bidim we. Bes hinkî dî werin ez ê şêraniyê bidim wan bidim wan bê av. Ji bo Wî ev ne baş bû ha. Tê wa tî bike. Ji bo bihesin û ka em bes ji bo vê tiştê bihesin ka em çilo dikirin vê şêraniyê dixwin û av tinin ser min. Ne gelekî spas. Erê wela. Spas Firyala Delal ji bo va gotinê te yê xweş. Erê wela henî ka ka ezabeke yenî ez ez wilo dibêjim nayê min ez nezanim. Gelekî spas Firyala Delal. Me bihesin. Ne. Wextayek rojî digirê digirê birçî dibê dihesê feqîr e. Ne. Ev jî ji bo me bihesin ka em çilo ne. Belê. Ji bo mewduê we gelkî Belê xweş. kerem bik Firyal. Keremdar bê wela mewduê we gelkî xweş e wela Spas. seyran xweş e bes wilo miro herê bi ev yanî Ka va mirov xwar bibe mirov dîsa bike kîsik xwar banî mirov wilo navêje wilo navêje her derekî tişkî navêjê de. Belê. Divê me rolê miqate bine. Eh miqate be li her tiştî. Em bi hêvî ne ku her kesê ku dengê te dike anakê wilo lê miqate bû xweş. Welay me em gelkî çûn seyrana bes niha me betal kiriye. Belê. Belê gelekî spas bo nerîna te ji bo pêşbirkê te amade yî? Eh. Belê pirsa te dibêje navê Fîrezdeq ê rastî çi ye? Çi? Fîrezdeq navê helbestvanekî erebî ye. Xwedê me bi hez kiriye bes ez nizanim. Belê navê wî na Hemmam binû Xalib e yan Se'd binû Newas e yan Îbrahîm binû Es'ed e? Ya di dua. A di dua. Cewab nîhaî? Wala bela ya siya bê. A si siya. Cewab nîhaî. Dawî. Şaş e Firyal. Ji ber ku navî Hemam binû Xalib e. Bersiva ewil a durist bû. Ya ewil. A ewil Hemam binû Xalib. De baş e me dengê we kesivand û xweştir e ji cewabê. Wî gelekî spas ji te re Firyala delal tu mînî di nava xêr û xweşiyê de. Silavê min ji we re ha. Silavê me jî gelekî ji te re hene. Heta cihê we yê wexta ku ez winda bûyim. Spas ji te re, spas Firyala Delal ji bo beşdarbûna te û têkiliya te bi me re dimîne di nava xêr û xweşiyê de. Guhdarê Hêvî FM û jî dikarin nerîna xwe derbarê mijarê pêşkêşî me bikin li ser hejmara me yê telîfonê 429 566 tevlî mijara me bin yan jî tevlî pêşbirka me bin ya roja sêşemê pirseke zanyariyên giştî melûmat ammê ne sê bersivê wêna hene yek ji wan a durist e a rast e hûn dikarin wê hilbijêrin û bersivê pêşkêşî me bikin. Bes pê tu şaş bike. Divê ez wa şaş bikim nikarim. Divê tu şaş neke. Divê ez wa şaş nekim. Na bilakis ez wa şaş bikim çêtir e. Ê ku wasiq bi ji îcaba xwe ji bersiva xwe ez çi qasî wî şaş bikim yê li ser mîne. Belê aniha têkilîk dib me re ye. Siba te bi xêr. Siba te bi xêr. Wey ehla û sehla Cîhan. Çay kaçe? Baş im spas, çawa ye? Baş spas çay. Baş im, tu amade yî? A. Ez pirsikê hesan yan zehmet ji te re bikim? Bi a kesî neka bi a xwe tenê bik. Temam. Dibê werzîşek heye, riyadak heye, tê di li ser hespan e û bi topê diherikînin. Navê wê lebê çi ye? Navê vê lîskê çi ye? Golf e wela polo ye wela rikûbilxeyl e? Dubareka. Riyada tustexdem fîhel xeyl wel kura. Li ser hespan e û topê dilîzin. Navê vê werzîşê yan navê vê riyadayê çi ye? Golf e yan polo ye yan rikûbilxeyl e? Rikûbilxeyl e. Cewab nîhaî. Golf e. Golf e? A. Wirdi wirdi. Bersivekî dawî bi a kesî nek bi a xwe tenê bik. Polo. Bi a xwe tenê bik Cîhan. Polo. Polo. A. Te bi a xwe kir. A. Bi a kesî nek ne? Û her bijî ji te re. Bersiva te dirust e. Nem ji te re got bi a kesî ne. Girt Cîhan baz da çû. Keyf kir. Dengê derdora dihatin nika digot rikû bil xeyr nika got golf. Min got bi a xwe bik. Wala bersiva wê na dirust derket. Wek gavka dij a Hêlîn jî bersiva dirust da. Belê. Zîrek Cîhan maşallah. Xwedê te bihêl inşallah Cîhan û her dem bi kêf û xweşî bi di nav malbata te de û bi cihê bilind be. Sibe em te bibînin û li textorek gelekî mezin inşallah. Spas Cîhan. Em xwe bînin bîrayê. Belê erê me herin cem wênan Cîhan tê bîra te. Tê bîra te wextê em ter diştexilîn. Ew mer diştexilîn. Belê silav û rêz Cîhana delal. Belê guhdarê me hûn jî dikarin di riya Têkiliyê ser hijmara 429 566 hûn tevlî me bibin. Û anha têkiliyê ki me re yê siba te bi xêr. Siba we bi xêr. Siba te jî bi xêr be. Çawa ne? Baş in spas, çawa yî bavê rêzan? Xwedê elhemdulillah hema hûn her du baş bin. Wey spas ji te re. Tev de hûn baş bin em baş. Wey spas ji te re be. Ez zanê. Belê kerem bik. Leqtek tê bîra min çi cara wilo ev munasebe çê dibê kelê min tê. Yek ji malê derket, leqteke televîzyonê de weke muselselekî bû. Belê. Ya sîdî kîsek di stûyê wî de bû, ji devê derî derket û pihîl wê kîsî da û avête wî alî şaxê. Wî çima? Kîsekî ji balê yanî ji balê. A pihînek lê da ji wir û avête wî alî şaxê û ew meqdûr siwesex û hemil wa de çêbûbû yanî. Wî. Çikî gelkî qenc kir. Min got çikî gelkî qenc kir. Yanî ev mesela yanî evna wellahî fe'len çareserî ji vê ji vê meseleyê re divê mesela wesexê yanî. Divê însan ji mala xwe dest pê bike yanî. Însanê ku di mala xwe de ne paqij bê û hay ji mala xwe nebê tertîb nebê û nezafet nebê, en-nezafetu Minel îman. Minel îman. Divê însan hay ji vê meseleyê hebê. Yanî berî ku tu bêjî yanî yewmî ye ev ne. Ne mesela eno derkeve bes rehlekê nizhekê got te ew gemara xwe te tev da û te xiste kîsikî de û te bi xwe re vegerand ya te danî devereke wilo û got ne muizî bê yanî. Ev ne bi rastî ev gelekî gelekî muhim e giring e ev ne. Ev çend bi xwedê carina Belê. Em ê her ne tim spiyê ya deverekê. Tê meyzênê di seyarê de kîsek û di wê şibakê ve û avêt. Yanî tu dibêjî niha va erda niha bi xwedê ême ez wextê ez diçime Zimespî erdên hene di vê rê de hemî kîsê kîsin hemi. Belê. Bi xwedê ême çiqas aciz bi ser wa kîsê got nav vî erdî de. Helbet çê Bi nabe. rastî. Ya tê mezênê kîsekî zivalê avêtine ser wê şarayê. Yanî ev ev tu meyzênê yanî ev çanda hene cem e hê xweşik yanî weke çandeke weke seqafeteke cem e wê xwe bavêje tu çê kû dê tu çê hedîqê tu dimeyzênê komik qaşûrê dendika. Belê. Li wê dê avêtîne. Yanî pîrekê mezin in gerek e wilo bêjne zaroka halo halo nekin tê meyzênê hemî zibala xwe sindûşê xwe kaxezê xwe serî li wê de Şûna xwe dihêlin û dirin. Yanî bi rastî ev ev mijara we gelekî gelekî giring e. Spas bo Yanî te. yanî însan ku heş xwe hebî û heş paqijiya vî welatî hebî. Yanî belkî berê niha jî me ev mesele me anî me got jî yanî mesela zarokî biçûçik li Ewropa bi xwedê me ev xwendî jî û Şêx Gulal zikirî wî ê xêrê bê û îhtîram û silavê me Şêx Gulal re heye. Got li Swêsre got carekê çûme Swêsre got got yekî çixare avêt û got yekî gotê de got got race qûnika çixara xwe got ew jî got xuya dike ji mentiqa got ya xwezî sixêfin kirbane me. Wilo bi kul hidû hat gote min got race vê vê qûnika çixarê. Û me xwendiye jî carekê di mucelacê Şe'b Wextên Eskeriyê danîbû yanî. Tê de ino zaroka piçûçekekî çixare avêtî cem servîs gotiye xalo ka were, ne xalo yanî ka were, naje qûnka çixarê va cihê wê salika. Bi rastî yanî paqijîn yanî hedaret e. Însan divê hej meselê hebê û weke we kerem kir fi'len niha rehle ye yanî. Însanekî wê çin derkevin, şewê wê çêkin, wê zalata çêkin, wa kîsê xwe go her yekî. Şûna xwe dihêlin. Şûna xwe paqij bikî. Belê. De haşa ker jî nemane ku xwarina çola bixwin dixwazin tu mîzînê kerekî jî tire mawa Belê bavê Rêzan jî wek destpêkê jî me got dema ku tu her derkevi seyrankê tu tirumbêla xwe dimeşî tê helbet tê li cihekî paqij bigere ta ku gitir lê rûnê tu lê mirtah be nefsiya te lê mirtah be dema ku tu gemarê bihêl û tu bimeşe te çi ji xeyrî xwe riştiye. Ah bizzebit yanî însan wela saeta we xweş wellahî însan divê bes îca ser mistewa bilind jî Yanî bi rastî telewis bîe çî bûye yanî gelek gelek gelek. Yanî niha te mizênê bi xwedê heraqat dizanê aliyê aliyê bareşî me wa mintîqa heraqat dizanê yanî hemû ker bûne hemû gaz ker bûne hemû seretan hatin. Yanî bi rastî telewis bîe ev jî hema pê ve tê girêdan vê re meselê re yanî çareserî nîne. Belê. Ev ev vêca metlûb e ji va mesûlînê ha ku meseln te çaresê alem tê de çiwa di telewis bîe de nema êdî bêhneke xweş nîne deverek nîne maşallah xwe va mazota tu zanê çawa ye. Ewk dibêje ev rewşeke bavê rêzan înşallah. Vêca tişkê dî ye belê rast. Belê em bi hêvî ne çareserîk jêr bê çê nivîsandin. Belê tê tevlî pêşbirkê bi. Kerem ke. Tu amade yî? Wela ez amade me. Belê. Belê hormon yan jî tiştek navê wêna tê hormon. Ê nemo heye ê çîkê heye gelek Erê tiştan heye. navê hormon çi ye? Wata wênî a sereke navê ê ser tê gotin. Yek ji vana ana zê bêjim hormon e lê ê din ne hormon in. Kabe. Tamam. Yek jê adrenalîn, kromozonat, nistalîn. Kîja ji wa hormon e? Hormon erdînalîl. Adrenalîn, kromozonat, nistalîn. Ya dî ya talî çi? Nistalîn. Nistalîn ne nistalîn e. Krozomana. Kromozonat. Û erdînalîn. Walla ez ê xwe belkî. Ya yekê ya dua. Ya yekê ya dua. Adrenalîn. A adrenalîn. Adrenalîn. A bele. A dawî. Ew dawî. Dawî dawî. A beden. Belê bersiva te dirust e bavê Rêzan. Gelekî spas. Spas ji bo we jî va mijarê we xweş. Gelekî spas. Walla win her Hûn bijîn tev de. Spas gelekî bavê Rêzan. Gelekî spas ji te re bavê Rêzan ji bo beşdarbûna te têkiliya te bi me re dimîn di nava xêr û xweşiyê de. Belê bi rastî xalê ku bavê Rêzan jî anîn ser ziman gelekî giring in ku di dema ku te bixwaze harî cihekî rûnê helbet divê tu lê miqate bi û tu jê re bi wek ku tu lê lê rûnişt. Lê ne rûniştî. Wek destpêka tu lê rûnişt jê re bi wek wî wextê wê demê tu bihêle. Belê ji ber ku dema ku tu rabe helbet ê malbatik di dû te di ê bên rûnê ku kêfa xwe û şahiya xwe jî ew jî li wê de li dar bixin ku ne şahî rabin dawetê li dar bixin. Belê hin daweta jî li dar dixin. Belê ji bo nefsiya wa jî mirtah be. Belê. Belê anha têkilîk di bi me re yên bêjin siba te bi xêr be. We jî bi xêr be. Siba te jî bi xêr be. Hûn çawa ne? Baş in spas çawa yê Firyal? Walla elhemdulillah sax bi Rebbî. Baş in sax bi Rebbî. Kerem bik. Ji bo mewdû xwedê mewdûê we maşallah yek ji yekî xweştir û mufîdtir e. Spas ji bo te Firyal. Sax be. Belê. Min got wilo ez li we semî min wilo min firax şiştîn ji xwe re ji ber ez çîk bûm îca kenê min dihat wextê ku tişta davêjin fe'len bi xwedê me dîtî. Belê. Wextê em derdiketin tê bîra min digot, de bavêjin wê dema ne erd û firey û li piş we ye. Çol e. Wilo digotin. Ê wellah ne wilo yî gerek wek mero li cihê xweş digerin xeyrî mero jî cihê xweş digerin. Belê. Gerek Em mero herin. hêvîn gigiş cihê xwe xweş bikin. Berê wellah. Piştî girabin ne berî girûnê. Erê bi Xwedê. Îja ez ku zanim her hinik û. Her hinik û Her tavaya xwe. hinik û Erê wellah. cihê xwe ne. Em bi hêvîn ku giş xweş bibin. Berê wellah. Belê te amade yî ji bo pêşbirkê? Belê, pirsa pêşbirka pirsa te dibêje muhît ê ku nagê Keneda. Keneda li ser digê hin muhîtan lê muhît key nagê yê. Kî ji ew muhît navî na çi ye? El Hadî ye ya li Atlasî ye ya li Hindî ye? Hindî. Hindî. Wey her bijî ji te re. Sax be. Ey her bijî ji te re Firyala Delal dimîn di nava xêr û xweşiyê de. Belê bersiva Firyal dirust bû ew el Hindî ye nagihêje Sewahilê Keneda. Belê guhdarê me hûn jî dikarin têkiliyê bi me re bikin riya hejmara me 429 566. Belê wek Firyal jî got Sîwan ku herdem bi rastî kesê mezin bi vir de dibin berpirsiyarê yekem ku dema ku dibêjin zaroka dêla bavêjin pişt xwe Çol û mezin e. Yan jî demna ê mezinê malbatê kîs da digirin ji dora xwe didin hevdu dixin kîskî di yan jî dixin destê zaroka dibê her her bavê wê wiyalî çolê. Belê ev jî heye bi rastî. Nahêlin dibê herin bavên wiyalî. Ê ma wê dikê jî nifsa yanî çi tu li wir rûnişt çi tu li vir rûnişt. Belê bi rastî ev jî heye dema ku tê bê tê bavê ji aliyekî din helbet hin kes in dijî hin bixwazin li wê de rûnên yan jî dibê deyela newa li bavê ji. Tabi ew newa li wextê ge Dibavêj ê dibavêj sê çar malbat bê her bên û bavêjin ew newalê bibe newala zibalê. Nema dibe ew Wellahî wilo bibe. War hemû bavêjinê helbet ê bên bikevê nexweş be û li derdora wê deverê bi tevayî nema kes kare rûnê. Belê anha têkilîk dib me reîs sibata bi xêr. صباح النور اهلين اهلا صباح وسهلا الخير صباح الخير جا عبدالغني والقمر والعسل ويت sax bi Rebî هواي başim spas باشم çawa yê? كاتي هفتره Belê kerem bik ca Abdulxenî. چاوان هاتي Başim باش gelekî spas tu sax bi ساغ Rebî. ربي ام قلت زاني جاري سبا ام راتبون رحمة خدي المريو بالجامع به Rehma Rehma Xwedê Xwedê lê lê be. لازم سبيز ويا كرابي اولي وجه زاركو خبشو ودفي دريو خب باقشكي Belê. يعني عادة بوج مرة وقت طبع لازم دفي دريكي مال شلو به لازم جربجي ياكلو بي يعني يكري كل لازم او باقش بون هبي Belê. والله ايه لو تي بين مالا خوي الدربجي لو تي بي Belê helbet. وقرك يعني عيبة انه يك بخوي ويك بخوي ويك ما راخو بابي ولو كلينكسك بالشارع يجي ولو تبي لازم يك باقي ياخو بكي شارع يكي مالا يكي دورا يكي Belê ca Abdulxenî Belê ca Abdulxenî wextê ku mero derkev li wê deverê ji xwe rûnê çi qesî tesîrên li derûniya me li nefsiya me ro dike. بلي والله وقتات هري دبركي باقش بي وجايشين بي خوشه وقتات ببيني كلينكس ويالي وكمال ويالي وقاشل ويالي يعني حتى هيك بخديز نهار فما حشة يعني حشة حشة وقت زبالية وقتري مزبلاكي تناري حديقاكي Belê. يعني لازم تباقش بي ويك تشلون مالاخو وخانيخو مقاتية قركك الطبيعة خوش مقاتل Belê. الطبيعة الطبيعة جبو ما يجبو يك دركب يجبو يك بيه يك هري حتى بشارعة حتى دبي دريه يكي حتى هر دبري نهاجر ناس درم دكاني كوميز بالي دبي درينا وشقادنا لازم يتباقش كذور اخو معناها لو ودينا المال اخو ابي قولتكن Belê. اه Gelekî spas bo va gotinê te xweş ca Abdulxenî. Belê ama te tevlî pêşbirkê pêşbirkê te tevlî bibe. كايك سهل بها نقل Sehel be. Belê sehl e. Li ser marka Trombelayê marka Trombela navê na Volkswagen heye. Ev marka li Kur çê dikin. Li Yaban çê dikin yan li Amerîka yan li Almanya. والله فاجن Volkswagen فولكس فاجن marka Trombelayê نبي بس اكيد من اليابان ya Yaban, Amerika, Almanya. والله كي جواي؟ بلكي المانيا بنت. Almanya. Bersiva dawî. آه. هيطا يابان وخلاص يابان طرميلا تشيزكي Yaban cevab nihai. جواب نهائي خالص. خالص Şaş ca Abdulxenî واو. dergil Almanya. إنما المانيا Ê te li ser Yaban sebitant. إيه، المانيا مقول المانيا والله باقن تزاني ننا في يابانية جي ولو حساب اشتغالات خيات كي نيا نيا يابانية Bu Almanya. إيه، المانيا خيات Almanya. Gelekî spas. ساغوي ربي Spas ca Abdulxenî. Abdulغني مسلافي مش وتماما Wey gelekî spas ji te re ji bo beşdarbûna te têkiliya te me re dimîn di nava xêr û xweşiyê de. Belê Sîwan wek ca Abdulxenî daxuyanî kirin ku gelekî giring heyî dema ku got ji derve paqij be helbet tu hunderê mala xwe jî dipaqije. Di vir dema ku got paqijbûnê miqate be ku devera ku got lê rûnê helbet li ser derûniya xwe jî tê lê miqate be ji ber ku dema ku got derdikeve seyranê gimbêjin tu rûniştiye û tê tiştê dora xwe te te gemar kir piştî te firavîna xwe xelas kir tu rûnê dora te gemar helbet nefsiya te jî Helbet. nema ew xweşbûnê tê rabe bimeşî tê her cihekî din na bere cihê te paqij bi ji bo destpêka seyrana te ta dawiya seyrana te jî tu kêfxweş be derûniya te nefsiya te jî mirtah be û dema ku gim derdikevin seyrana ji bo ku em derûniya xwe bihêlin ku xweş bibe Rehet nefsiya bibe, me belê. rehet bibe mirtah bibe di vir de helbet divê cihekî gelekî xweş be û em pêvîne ku buhar. Herdem di jiyana me de bi, jiyana Kurda de bi û her kesê ku dengê me dikêjê anakê. Buharê buharê û ji gul û giya û şînkayî û xweşî. Buhara rengîn hat û bi înşallah bi xêr û silametî û bi aştî û bi aramî bi li ser miletê Kurd. Ji ber wek em dizanin ku dibê di bi meha sisiya piçekî tirs dikeve navbera milet de ji ber ku bûyerin tê çêbûnin lê em bi hêvî ne bi aştî be bi aramî be bi rengê xwe yê kesk û sor û zer be bi xweşiya xwe be li ser miletê Kurd. Belê û helbet bûye şînkaya xweş a ku li çolê ana kê şîn Kam derkevin seyranekê. Kam derkevin xelas bikin her derkevin seyrankê gelekî xweş. Bi rastî wilo dema ku mijûl dibe di raman bi tê di raman tê te ku tê derkeve her seyranekê kêfxweşî dikeve nefsiya me ro de çi qesî dihêlî ku em wê stresa ku rojana em li ser me tê bikaranîn em jê dûr bikevin em kêfxweşiyê têxin Ew haziriya em jêr dikin kêfxweşî yanî ji bilî ku belkî te'b bijî. Belkî tu bigê gava dawî tu bê nam nema dirin bes ew kêfxweşiya destpêkê di çiqa xweş bû. Belê ana ser 429 566 têkilî ki bi me re yên bêjin siba te bi xêr be. Elo sibaha bi xêr. Wey sibaha te jî bi xêr. Baş in spas can û bar. Baş in spas çawa yî? Wey sax bi Rebbî elhemdulillah. Sîwan çawa yî? Wey sax bi Rebbî me bêriya dengê te kiribû. Wey sax bi Rebbî bi Xwedê ez jî bêriya we dikim nema nema dizebitim. Ne. Erê bi Xwedê. Nê hûn çawa inşallah Walla baş in? gelekî spas sax bi Rebbî çawa yî? Wey jî walla elhemdulillah. Em bi hev re derkevin seyrankê can û bar. Ya xwezî. Yala hazirî bi gumanê bê. Zemanekî kêfê têxin dilê te de. Wey spas ji te re. Wey spas ji te re belê. Wallah tiştê seyranê xweştir tune. Ne? Îca muşkila me ana min nema rind ciyê dûr lê mane wilo di hawirdorê beled. Bes dîsa kê xweş e. Hema tu ji wê ji şiklê we dî were me ro xelas dibe. Ana şînkayî xweş e wallah gelkî. Îna çû em çûn gund gelkî xweş bû ya me ro tu diro dinya di eynî dinya xwe derdikeve. Rast Wat derketî gund. Ê rokê werin cem me hen gundê me. Min weraye. Wek hedirî me. Diezimînim ha. Ne xelas êm zê Rebbî. Gelekî spas. Spas bo we jî ji bo pêşbirkê hûn ê ji me. Belê pêşbirkê tu amade yî? Xwedî em ê hema wek bavê Fehed mê kevirê xwe bavê. Wala bavê Fehed ka hetana me dengî îna nekirî gelekî silavê me jêr heye. Belê kesê ku behrê helbestan, buhûr şi'r, zimanê erebî danîn kî bû? Beyrûnî bû yan El Ferahîdî yan Îbnû Sîna? Na Ferahîdî. Ferahîdî. Wirdi wirdi. Wala ez dê Ferahîdî. Ba kaç ya neka. Wirdi wirdi. Ferahîdî. Veger pêş. Ferahîdî. Ez musamim im. Musamim wey her bijî ji te re. Ev eswedî du elîn û qet jî danîn. Baş e. E wala îcav baş bû ha. Te te pirsik me şewitand. Gelekî spas ji te re can û bar bersiva te durist e. Min ha rokê wer mê herin gund. Yala heta buhar xelas bibe. Ne buhar û cew xweş e. Heta buhar xelas bi. Buhar xelas mê herin çi nav pûş û kayê. Xelas can û bar ez ê werim. Wey hele ser çavên. Gelekî spas can û bar ji bo beşdarbûna te. Ser çava Xwedê bi were bim. Gelekî spas dimînî di nava xêr û xweşiyê de belê. Tê here dira bare ez xelekê berdewam bikim anakê. Belê kesê ku bi hûr şer zimanê erebî danîbûn ji bo helbestan ew El Ferahîdî bû. Musamim bû li ser xeberayê bû. Dinya bû bar, xunav hate xar. Dinya bû bar, xunav. Dubare rêz û silav, gul û xunav ji hemû guhdarên Hêvî FM re, guhdarê hêja û delal. Belê guhdarê me spêdeya Hêvî FM bo re berdewam e bi awayekî zindî ser pêla 100.5. Hûn jî dikarin tevlî me bibin, nerînê xwe derbarî mijara me pêşkêş bikin, her wiha tevlî pêşbirka me bibin. Lê anha bû dema ku şeya me yî nûçeyên çandî, em ê bi hev re li hevkara min Kaçya Osman guhdar bikin. مرحبا بكم مستمعينا فيما يلي النشرة الثقافية. تقام في مدينة جدة السعودية النسخة الرابعة لفعاليات فن جدة بمشاركة فنانين من دول الخليج والولايات المتحدة وأوروبا بهدف ترسيخ الفن والثقافة في جدة التي تتصدر المشهد الفني المعاصر في المملكة. وهذه الفعاليات هي مشروع ثقافي غير ربحي أطلقته المجلس الفني السعودي ويتضمن عددا من المعارض الفنية والثقافية. أحد منازل جدة كان فيما مضى رباطا للحجاج أيضا وكذلك المطلقات والأرامل، ومع القلق المتزايد على مصير هذه المنازل القديمة كان القصدير هو الوسيلة المثلى للمحافظة عليها والتذكير بأهميتها التاريخية والحضارية. وهذه الأعمال هي جزء آخر من احتفال فني تشهده مدينة جدة اختير لها اسم تدفق، وهي دعوة للتفكير في كنه الأشياء ورغبة في تعزيز الثقافة البصرية محليا. لكل عمل قراءة حمالة أوجه، فهنا توثيق لمأساة اللاجئين السوريين في المخيمات اللبنانية، وهنا لوحة تترجم حالة الاغتراب الحقيقي داخل المجتمع الواحد. لكن أكثر ما يشد المتجول في هذا المعرض هو أشلاء مضخمة للوقود، ويبدو العمل عبثيا للوهلة الأولى، ولكن الفنان خالد زاهد يقول إنه أراد التعبير عن تفكك العصر النفطي والاتجاه إلى عصر آخر. ويعود تاريخ الحركة الفنية في السعودية إلى عام 1965، وهو تاريخ أول معرض فني أقيم في مدينة جدة، وكجزء من ترسيخ هذه الهوية الفنية لجدة وعرفانا بسبقها بقية المدن، تفتح معارض وصالات المدينة أبوابها للجمهور طيلة 3 أشهر لمعاينة أعمال الفنانين المحليين والعالميين. فيما شهدت صالات السينما المدينة في العاصمة الألمانية برلين عرض فيلم بعنوان آخر الرجال من حلب لمخرجه السوري فراس الفياض، وهذا الفيلم هو ثمرة عمل مشترك سوري دنماركي ألماني تدور أحداثه حول فريق للدفاع المدني في حلب، وقد أبرز دور فريق الخوذ البيضاء في عمليات الإنقاذ. ويحتوي الفيلم على صور حقيقية تنتقل للمشاهد وأحداث حلب التي تعرضت لقصف الطيران الروسي والسوري على مدى أكثر من عام. كما تفاعلت أوساط كثيرة في إيران مع فوز المخرج أصغر فرهاوي بجائزة الأوسكار عن فيلمه البائع، فبينما رأى وزير الخارجية محمد جواد ظريف أنه يظهر البعد الثقافي والحضاري لبلاده، رأت أوساط أخرى أن ما قام به هو انتصار لدبلوماسية الفن والسينما في مواجهة سياسة الرئيس الأمريكي دونالد ترامب ضد إيران وعدد من الدول الإسلامية. وينتقل فيلم البائع ما بين ثنايا مسرحية موت بائع متجول لآرثر ميلر عن الحلم الأمريكي وثنائية الطموح والواقع، ومن خلالها تناول فرهادي ثنائية الشرف والانتقال، ويتحدث عن بعض المسكوت عنه في المجتمع محافظ كإيران. ففي حين غاب فرهاوي عن منصة التتويج احتجاجا على سياسة الإدارة الأمريكية الجديدة تجاه المسلمين، نجح فيلمه في اقتحام الحدود الأمريكية ليمحو الصورة التي حرص ترامب على رسمها لإيران في الوعي الأمريكي. واستثمر فرهاوي غيابه عن حفل التتويج. في رسم صورة أخرى لإيران غير التي ألفتها أو ألفتها الكاميرات، فقد اختار أنوشا أنصاري غير المحجبة لتستلم جائزة الأوسكار نيابة عنه. وعلى الصعيد الرسمي الإيراني، رأى وزير الخارجية في فوز الفيلم إظهار الحضارة والثقافة الإيرانية، فيما عجزت عنه الدبلوماسية السياسية التي حققتها دبلوماسية الفن. ورأى مواطنون إيرانيون أن فرهاوي احتج بأفضل طريقة على منع مواطني عدد من الدول الإسلامية دخول أمريكا، وأن العمل الثقافي مؤثر في هذا المجال ويمثل دعما لكل الإيرانيين في مواجهة السياسة الأمريكية. أعزائي المستمعين، انتهت النشرة الثقافية، دمتم في أمان الله. Dubare rêz û silav ji guhdarê Hêvî FM re ser pêla 100.5. Sibeheke xweş, sibeheke bi evînî, bi geşbînî, bi xweşiya canî. Û bi dengê yarayî wilo ku reng da buharê. Hem jî cem te yarayî. Ana Zekeriya Ebdallah va maqûl bes ne yara. Dengê gelekî xweş. Na Zekeriya Ebdallah. Zekeriya ra. Zekeriya. Belê guhdarê me îro mijara me taybet li ser ne Zekeriya û ne ser yarayê îro li ser buharê yê li ser şînkayê ku li devera me anakê derdikeve çi qesî bandora wê heye li ser derûniya me li ser nefsiya me ku wilo mero mirtah dike mero dihêle ku jiyanekê xweş li ber çavê me be me dûrî stresê dixe bi rastî dema ku gidûlo li taxê te dimeşe şînkayê dibîne li ser resîfa kêfa mero tê derûniya mero mirtah dibe. Belê bi rastî wek dibêje dema ku yek der cem dektorekî dibê heger te du saeta xwend du saeta li pêşiya xwe bine li şînkayî bine li erda biner ji bo ku rehetiyê bide çavê te jî nerîna te jî. Ev şîret ji kesê ve kilorî erdixwîna neke û sefê refê niha. Îca ana va ji war hat ev bera çavê xwe rehet bikin di dema vê mehê de wilo ku xwendin ji xwe re derkevin teemul bibin. Bi rastî xwendina gunda te anî bîra me. Gelekî xweşik e tiya xwendina gunda. Ne, min ne ceribandî. Na, min ne ceribandî. Welay min ceribandî. Ji ber ke Lê mero naxwîne. Ne? Ma tu li dora xwe biner Li dora xwe biner yek ji vir dibê Wextê min bangek şandiba ji dê û bavan re bihên zarokê we derkevin nav Na, mero naxwîne. Va mucerebek heye li ser mucereb la tesel hekîm. Belê bi rastî sîwan bandora wî na li ser derûniya me gelekî heye ser nefsiya me ro heye. Ku dema ku derdikeve tu hewl bide ku navê wê bêhnvedaneke, bêhna te pê derdikeve, tişkî gelekî xweş e ku te dûrî stresê, dûrî dextê dibe, dûrî kar dibe. Tu îcazake ji karê xwe bisîn, tê her tê kêfa xwe bike, ne tê mijûl bibe ka me çilo bikin di kar de ka divê bileheqin vê herin vêna wana kê ême zehmet im derkeve. Zehmet im derkeve. Taybet va cejna jinê jî hat erkê me zêdetir bûye. Belê, rastî. Belê em bi hêvî nik hûlo cejnik xweş be ji ber ku bo dema buharî dema ku buhar tê gotin gul tê bîra me ro. Ji xwe me qala gula kir kîja reng li cem te xweş kêfa te jêr tê? Sor. Êm spî. Ji bo eksî te belê guhdarê me dikarin têkiliyê bi me re bikin ser 429 566 û bêjin çi rengê gula li cem wa ê mufedel e. Kamê ana kê Sor spî. Sor spî em ana têkiliya xwe bigirin bêjin siba te bi xêr be. Merhaba ji we. Wey ehle sehla. Hûn çawa ne? Baş in spas. Çawa yê ca heles. Siba te jî bi xêr be dengê te dûr tê. Ne belê. Telefonê. Belê rewşa te çawa yî? Sax bin hûn çawa ne? Baş in sax bi Rebbî. Seyraneka xweş înşallah em wa hernê vê biharê. Înşallah gelekî spas siba ezîmak dijmer hat. Erê. Ehla û sehla. Wey spas ji te re. Ez û Katya wele tenê Katya tenê. Ê wele her du ser çav. Her du her du çî di cudahiyê dixin navbera me de. Na her du ehle sehla. Kadrê hêvî ez êm xem nakê hemû ser çavan. Hemû Sîwan bi xwe tenê difikir bes ew derkeve. Na ya hemû ser çavan ehle sehla. Gelekî spas ji te re ca heles. Belê tu amade yî ji bo pêşbirkê? A bi firatî sehl be. Xweş sehl e. Belê dibê hejmarek ji van hejmara belê tê gotin ku ji hejmarê Romanya ye. Eşera, tis'a, semaniye. Hejmarek romanî ye. ثمانية. عشرة، تسعة، ثمانية. إيه خو عشرة. جواب نهائي. Na xwe bik تسعة car. مثل نه. ما ت- يا بو خلاص نه. نه آه. تسعة. آه. جواب نهائي. آه. إيه شاشة ليه من سيوان تشاش كر بيجاري تلسر عشرة ما باش تر چيتر بو. وشنجة سيوان منخ. نه. سيراناي لغي. اب باش بو تشتي باش ديرو ديك سيران سيوان له بو. بله او برس درست عشرة او هجناف هجماري رومانيا دو هجماري عربي جيد ماي. بله گلکی سپاس جاهلز بو بشدار بونا دو تکلیات مرد ممینه دینا و خیر و Te cahil خوشیده. şaş kirine min. نه مشاش نکر ربنی عزیمات چو. Destpêkê got عشرة te wê şaş kir. تشير گو بيش تسعة تگو به هجمارانها سيرانه تچو چ خوش بو. بله گهدار ما وجود کارن تکلیه بمر بکن دریا هجمار آمد چار دونه پنج شش شش تبلی پیش برکا ما ببین یا رجا سه شمه برسک زانیاری گشتینه سه برسفهنی یک جوان درسته. بوهاري هات بهاري بوهاري هات بهاري قلت بول روكي ياري وقت جابي من ليكت عقل سرم جودري وقت جابي من ليكت عقل سرم جودري بوهاري هات بهاري قلت روكي ياري بالا خدا وی گلی چه دل دا امین داری این پر گلیم پر انا گلی من وحکی تنه. Dubare rêz û silav, buhara xweş ji guhdarê me yê hêja û delal û gul û reyhan li ser we bibarin û jiyana we hemû xweş be û geş be. Tu çima kêf xweş e ana? Bi strana buharê. Bi rastî ne ji ber ku seyrana min lixiya. Wî ji xwe ew hat bîra min ji xwe ew helbet ew kêfek taybet e. Û her wiha kurzê bi te bim zê destê te bigirim ez dest te bernadim. Erê ma nişte xelas nabim ma musîba me ev e. Belê ser ser ew ser çawa ez te bi xwe bim te dêxim çanta dixim. Erê yanî got kî bilixîn nelixîn zê bi te bim. Ez pê zanim ma ne. Belê guhdarê me ser jimara telefонê 429 566 hûn dikarin têkiliyê bi me re bikin derbarî mijara me biaxivin yan jî tevlî pêşbirka me bin û anha têkiliyek bi me re ye. Siba te bi xêr. Bawa bi xêr. Siba te jî bi xêr. Çawan e? Weyê tu sax bi Rebbî, çawa yî ca cûdî? Wallah elhemdulillah halê we çi ye? Wallah me bêriya dengê te xweş kiribû. Wallah min jî bêriya we kiribû. Weyê tu sax bi Rebbî. Em li we guhdar in lê carna me yanî wilo derfet tune ku me rovîşta. Ne ê xem nake hemişî tu li me guhdar bi. Erê wallah ekîd im. Spas. Ez pirsna ji te bikim. Baş e gelekî spas. Çawa yî ca cûdî? Wallah elhemdulillah sax bi Rebbî. Rewşa te çawa yî? Cûdî çawa yî? Em dengî wî nakin? Cûdî. Cûdî bernamceyê esra diştexile. Ê me na me ne med'ûm in. Ne. Ana bîkûn yanî neh ji xew rabûyî ya carna Hîna ne sehsihî ye. Esir neh sehsihe xweşik diştexile. Ê me em ne med'ûm in. Yala wa ca Cûdî mer diştexile bes e. Ser sera ser çava ca Cûdî. Belê kerem bik. Ji bo mijarê te biaxive. Ji bo mijarê bi xwedê ema seyran cê xweştir tune îca wek go wek go go mero Hîvazê ser vê paqijiyê bikê û ser siwa hedîqe bê wele çol bê wele çilo bê. Belê. Yani mero kîskî bi xwe re bibe û wê gemarê têxe û bi xwe re bînê malê. Yani tişt pê nayê. Bi xwe re bîne malê ne bavê çolê dîsa. Na. Ji ber me got hinek hene kîsa bi xwe re dibin û gemara li dora xwe gişî dixin wî kîsî de û dibê didin destê zaroka dibê herin bavên çolê dûr. Herin bavên dûrî xwe. Dûrî xwe. Belkî cara bê ca tu li ciyê wê gemarê rû. Ne. Bi sewrî wela çêtir bi di heqê wa de bi. Îca heşa heywan jî hene belkî ana hen wîkî sîvek kin biqetîn bi Belê helbet. Belê. Belê û bandora wî li ser derûniya mero ser nefsiya mero çi ye? A wela nef yanî tesîra tebîa gelek ser nefsiya yekî. Wilo mero wilo li cîkî wilo hemî şînkayî rûnê wilo heta wilo nezera te hebe wilo şînkayî bê. Belê. Wilo te bûleka xweş wilo li ber yekî. Ya Xwedê ya Xwedê divê em rabin qala te bûlê kir. Erê wela. Wilo çayeke xweş. Erê wela. Taban ne bi hev re wilo li pey hev. Sênîk dendik bi Na na çayê. bi hev re bi hev re jî çayê û tebûlê. Bi hev re çê dibe? Çê dibe çima çê nabe? Ev çî kes ya ji kurba biçe. Cem û çikolata jî pêr ji xwe te û. Ê de werin rojkî me herin. Wî gelekî spas ji te re Cacûdî. Em ê herin wela çima em narin. Belê te amade ji bo pêşbirkê? Belê. Min şaş nekin. Na na ez te şaş nakim. Piçkî tenê. Sîwan tu min şaş nekî. Sîwan a min tîne malê diba. Belê pirsa te dibêje xet tûl a sifir. Xet tûl sifir? E xet tûl e bes a sifir e. Navê wê xet el îstîwa e yan xet grînêç e yan xet valgos. Xet tûl a sifir. Xet erd sifir heye li ser kura li erdiyê bi gişî û xet tûl sifir heye. Xet tûl sifir navê wê na çi ye? Xet el îstîwa e yan xet grînêç yan xet valgos. Xeyrul umûrî ewsatî hûn ça cûdî. Grînêç. Grînêç bersiva dawî. A dawî dawî. A dawî. Grînêç. Hew xelas. Gelekî spas bersiva te dirist e. Bersiva te dirist e. Xet erd sifir e, xet îstîwa e û xet tûl sifir, xet grînêç e. A gi ser saeta a gi min ser dimeşin, berî grînêç saet zêde dibin û piştî grînêç xet saet kêm dibin. Tu ji bo wilo dem dûrî hevdû yî wek bêjin anakê li Kurdistanê berî me bi saetkê ne. Ji ber ku li rastê xet grînêç in. Li Almanya em bêjin piştî me bi saetkê ne. Ji ber wilo cudahî dikevê xet grînêç ê xet sifir e. Belê ev jî zanyarî bû. Gelekî spas Cacûdî ji bo beşdarbûna te û ji bo têkiliya te bi me re timînê di nava xêr û xweşiyê de. Belê guhdarê Hêvî FM hûn jî dikarin têkiliyê bi me re bikin di riya hejmara me yê telîfonê di 429 566. Belê guhdarê Hêvî FM koşeyê me yî rengereng bi we berdewam in bi awayekî zindî ta saet 11 hûn dikarin ta saet 11 beşdarî me bin beşdarî xeleka spêdeya Hêvî FM bin tevlî pêşbirkê û mijarê bibin lê ana kemê herin koşeya me ya herî xweş ya dwarê teknolojiya di koşeya Dunya Tech em ê pavrê li hevkara xwe Sîwan Xelîl guhdar bikin. مرحبا بكم مستمعينا الأعزاء في فقرة جديدة من فقرات دنيا تك. أعزائي المستمعين عنوان فقرتنا لهذا اليوم آخر المواصفات المسربة لجالاكسي اس 8. بعد يوم واحد فقط من إعلان سامسونج رسميا عن موعد الإعلان عن هاتفها الذكي جالاكسي اس 8 الذي يترقبه الجميع، سربت على الإنترنت صور جديدة ظهر فيها ما قيل إنه الهاتف المنتظر، ونشر موقع التسريبات سلاش ليكس صورا تظهر نسختي الهاتف جالاكسي اس 8 وجالاكسي اس 8 بلس. ويلاحظ في كافة الصور نسخ صينية من الهاتف والتي تتطابق مع التسريبات السابقة عن الهاتف فيما يتعلق بالتصميم والشاشة التي تغطي تقريبا كامل الجهة الأمامية من الهاتف، إضافة إلى إلغاء زر الرئيسية ونقل البصمة إلى الخلف إلى الجانب الكاميرا. ويظهر من التسريبات أن الشركة الكورية لن تزيل منفذ سماعات الإذن التقليدية على غرار منافستها أبل كما أشيع سابقا. وكانت سامسونج قد أعلنت خلال حدثها الذي أقامته في إطار مشاركته بمعرض الإلكترونيات الاستهلاكية. وكشفت فيه عن الجيل الثالث من حواسبها اللوحية العاملة بنظام التشغيل أندرويد جالاكسي تاب اس 3، وعن حواسب لوحية جديدة عاملة بنظام التشغيل ويندوز عن موعد الإعلان عن جالاكسي اس 8. وحددت عمالقة الإلكترونيات الكورية الجنوبية موعدا للإعلان عن جالاكسي اس 8 وجالاكسي اس 8 بلس، ونشرت تسجيلا مصورا يلمح إلى أن الهاتف المرتقب سوف يحدث ثورة في صناعة الهواتف الذكية. أعزائي المستمعين، انتهت فقرة دنيا تيك. شكرا لحسن استماعكم. دوباره رێز و سلاv گولو خناف ji guhdarê Hêvî FM re ser pêla 100.5 sibaha bi xêr be, sibaha we bi evînî be, bi hezkirin be, bi buhara xweş be. Bi rastî dema ku buhara xweş tê derdora me helbet kêfxweşiyê dixe canê me de, dixe dilê me de, derûniya me pê xweş dibe. Dema ku haziriya seyranekî bikin helbet hestin gelekî xweş me derbas dibin ku em ê derkevin seyranê, em ê herin bêhnvedankê, em ê herin bêhna xwe berdin, em ê dûrî stresê dekevin, dûrî acizbûnê kevin û li malbat bi tevahî cihekî rûnê û kêfxweşiya xwe derbas bikin. Lê piştî ku em derûniya me mirtah bû, nefsiya me xweş bû, kêfa me hat û me tiştin gelekî xweş me kirin, me lîst û em gelekî keniyan û me xwarina xwe bi dawî kir, me ravin vegerin malê cihê ku gum lê rûniştîne çi erkê me li ser heye. Helbet wek me daxuyanî kirin û wek kesin guhdar jî bi me re axivîn û têkilî kirin, bi awayekî xweşik dan xuyanî kirin. Lê bi rastî kaçiya wek ku Ca Ebdilxenî got jî got hin henin yan jî got ku bavê min zan dayika min ji min gotî serî sibaha tirabe ser rûyê zarokê xwe bişo û devê deriyê xwe paqij. Kesin henin kesayeta wa bi xwe cudabûn tê de heye, yanî di kesayetin hin henin mala xwe paqij nakin lê derdikevin ji derve tu dibê wela an evaya kesekî gelekî paqij e û helbet wê derdorayî paqij bi li her cihî, lê ne ew bi bes bi kesayeta xwe tenê îhtîmamê dike. Û hin henin jî bi rastî gelekî îhtîmamê didin derdora xwe, didin mala xwe. Ew îhtîmam tiştekî gelekî baş e ji bo derdora xwe îhtîmam pê bike. Belê guhdarê me koşeyê me bi we re berdewam in ta dawiya spêdeya Hêvî FM û aniha koşeya me yê çalakiya yê em ê bi hev re guhdar bikin bê hevkara me Kaçê Osman çi amade kirî. Belê guhdarê me vexwendineke giştî hatiye belavkirin ji Ofîsa Jin û Zarokan ya girêdayî warê ya girêdayî Meclis Wetanî li Kurdî ji bo Roja Cîhanî ya Jinê li bajarê Qamişlo ê ahengeke biçûçik li dar bikeve heştê Adarê roj sibeyê li taxa Siyahî saet 11. Her wiha şepêlê pêşerojê Kurd Teyar li Misteqbelê li Kurdî vexwendineke giştî belav kirine ji bo hazirbûna pêşengeheke ji karê destan Ma'rid li Emalê li Yedewiyê ji heştê heyva sisiya ta duwazdeh heyva sisiya ê berdewam be ê roja heştê heyvê sibe ê bê vekirin saet deh û nîvê sibeha ê berdewam be ta yekê nîvro û ji sisê nîvê nîvro ta şeşê êvarî. Belê guhdarê Hêvî FM ev her du vexwendin bi me re bûn îro. Hat xweş buhar çûm nav gulay Fîxan ke dengê bilbilay Hat xweş buhar çûm nav gulay Fîxan ke dengê bilbilay Li nav gera yar min nedî Çi bikim ji derdê sor gulax Li nav gera yar min nedî nedî Çi bikim ji derdê sor gulax. Daket ji jor bilbil medî Min got yara min nedî Daket ji jor bilbil medî Min got yara min nedî Ew bilbiley wek min hejar Sund xwar û got min yar nedî Ax ew bilbiley wek min hejar Sund xwar û got min yar nedî. Ez wê diçûm şalûl medî Min got yara min nedî Ez wê diçûm şalûl medî Min got yara min nedî Şalûl girî û sed ah kişan Got min bira yara te dî Ax şalûl girî û sed ah kişan Got min bira yara te dî. Dubare rêz û silav, gul û xunav ji guhdarê Hêvî FM re ji ser pêla 100.5. Spêdeya Hêvî FM bi wer berdewam e bi awayekî zindî ta saet 11 bi koşeyê xwenî rengereng û bi mijara xwe taybet ya îro girêdayî warê Bulbilê ku anakê me guhdar kirin ser buharê ye. Gelo çi girîngiya seyranayê di dema me yî ana de ku bihêle bêhnvedanek bi ji me re her wiha dema ku git here tu bêhna xwe berd û tu kêfxweşiya xwe bi dawî bike tu veger mala xwe bi xêr û selamet çi erkê te yê li ser wê suriştê ser wê tebîê ku git bihêle paqij be ku git bihêle kesin de Piştî te herin il heman cihî rûnên, ew kêfxweşiya ku ketî dilê te de têkev dilê wa jî de. Belê hûn dikarin di riya hejmara telîfonê de 429 566 têkiliyê bi me re bikin. Her wiha hûn dikarin tevlî pêşbirka me bibin ya roja sêşemê ew e pirsek zanyariyê giştî yan jî Pirseke li ser melûmat ameyê sê bersivê wêna hene û nê yekê ji wan hilbijêrin ji ber ku ew bi tenê a dirust e. Her wiha koşeyê me jî bi wer berdewam in bi awayekî zindî û koşeya me yê dirêzê de bûyerin ji cîhanê yan jî nûçeyên ji cîhanê. Belê em ê dest bi ji nûçeyê xwe bikin, ji sînê em ê dest pê bikin. Dîsa çû Çînê çiqa dûr e. Tiştên matmayî bi rastî lê henin ew tiştê hanê tu nikare bibînî li deverekê ille ji sînê. Wek? Wek. Nebê sûşî? Sûşî li her derî heye. Na ne sûşî. Masiyê qirş tu a nas dike? Semekê li qirş. Tu nas dike çiqa mezin in? Gelekî mezin in û zenefak mezin ji ser serê we heye li ser avê derdikevin zanin qirş hatime. Qirş hat û timsaha ji helbet te dîtine. Em ew jî dîtine. Li Çînê va her du ga li mola difiroşin û bê ku biqet'înin wilo wa derdixin ji avê bi şeklê wayî kamil bi rengê wayî wilo û datînin ser masê û dê her cê tu bixwaz wê ji te re qetekê jê kin wê bifiroşin te. Nalê. Belê. Ev nexweş bû. Ji Çînê veger. Em Çînê veger. Her wiha seretanata difiroşin û ew sax. Çilo seretan gez dikin. Revên ew log destê wan ew log mero gez dikin mero têşînin. Û lê wa sax difiroşin. Sax? Sax difiroşin. Warê çilo dixwin? Dixwin. Ma ne matmayî lê. Berê wala matmayî. Her wiha em em dibêjin kûçikê polîsî parê di deverna diparêzin yan jî bêhnê dikin dikarin. Êwa li vê dekê wez zatînin. Wez? Hekûpek. Hekûpek. Yanî qaz. Yanî qaz. Çilo qaz ma qazê çilo bêhnê bikin çilo. Eywa li Wala a parastinê qaz bi rastî çêtirê dubara te keve te bigire. Vê bigire. Anakê wek bê kûçikê polîsî dema ku bibîni dûr ketî belkî vegere cê xwe lê qaz serê wê eşk e wek kurdayê serê wê eşk e divê bigê ermanca xwe. Digê vê xurt jî li vê yekê jî qaz û kûçik bi hev guhertinin û danîn devê deriyê kampanyê xwe. Ne. Her wiha xidmak heye yan jî kampanîk heye dema ku tu li taxê têkeve ezma mirûr di tê li telîfonê xwe wê bên biteve ji bo ku te ji wê ezmê xelas kin. Ê tu ketî ezma mirûr di û tirimbêla te sekinî çilo alîkarî te bikî te bifirînin. Wê du şexs bi tev bên yek ji wa wê li ber seyara te bimîne û yek jî wê te li ser piskilêt ku te bibe cihê tu bixwaze. Wallah baş bû. Wallah baş û xweş bû. Tu dieliqî bi ji ber ku li wê de gelekî Gelekî ezme heye. Ezme heye. Bi Xwedê ramanê gelekî xweş bû. Em got qey rajin tirimbêla wî na bifirînin cîkî. Yek li ber tirimbêlê dimîne û ê di te ser piskilêt dike û te tîne cihê tu bixwaze. Wallah xweş bû. Her wiha kampanîk derketiye ku şiqa yan jî te dît bînayet in. Aha belê. Dora bînayeta têl dikin. Çima? Ji bo diz neyên? Na, ji bo kes xwe întîhar neke û navêje. Aha, wala ev jî cem wana pir xuya ye întîhar. Întîhar pir e. Bînayetê bi tevahî têl dikin derdora wêna û ji bo kes nikaribe xwe ji şibaka bavêje yan ser bilkona. Zewac el mewta. Ev çi bû ca? Kesin henin dema ku keçek ciwan yan jî xortek dûr bi ji van dera hîn nezewicî bû miribe wê termê wîna didizin û dibin difiroşin kesên ku Ehlê wanayê yanî wek dibêje xortê nezewicî mirinin difiroşin wan malbata. Ji bo ku di hundirê ahengê xwe dil darxin. Wî feqîr ka. Çîzên bê feqîrkê gijiyana xwe ji dest dayî ki bişanta te. Erê wala. الهواء المعلب. Çilo. Destê xwe wilo dikim ka çilo tê hawa. Tê çilo ba bi elî. Wek em dizanin asta dababê û dixanê li cem wa gelekî bilind e. Belê. Nabînin. Li vê dekê elbene qizêz çêkirinin û ba xistinê dê dê û ew elbê qizêz difiroşin. Ba difiroşin. Ba difiroşin. Ê ma vekir ka. Vekir tu bi hacetî hewayê, tu bi hacetî bayê tê ji xwe re Belê. din şax bike di wê hundirê wê elbê de. Di hundirê wê elbê de. Wala tîcaretek baş bû ka were em ê herin tîcaretê bikin ez û te. De. Ba min ji xwe re. Em ê ba li vir dagirin. Min çewalik ba. Min çewalik ba ba bijîn ser pişta xwe me herin. Li Çînê mezreak çêkirin ji çirçirkar. Mezrea? Mezrea. Ji ber ku çirçirk da xuyanîkirin ku ew çareserîke sereke yê û yekemîn e di nexweşiyek yê pizîşkên sînî yanî wek dibêje dermanek dîtin ji nexweşiyê re. Çirçirk. Ji bo li jêr mezreak çêkirin û qedir danê. Wala dermanê çi bi ma? Ka çirçirkê dermanê çi bi ji gemarila? Her wiha li Sînê daristana kevira heye. Temenê wê temenê wê 270 milyon sal e. Yanî kevirê tê de ji cebela mestir bûn. Oo, lav baş bû. Berê a dawî kaçya jinê wana, keçê wana dirin ahenga, dirin cihin bi yanî giştî lê rûniştî nemakin amê ne bi çekê xewê. Çilo bi çekê xewê? Bi çekê xewê dirin heflata û dirin ahenga û kuê dekê bi. Çima? Çekê we tune ne? Ev li cem we biryarek e. Biryar e? Wala biryarek xweş e ji bo me ro ne westû ne te'eb e. Ne? Ji xwe bi taybet lê dirin ahenga wer fistan Wer fistan e, wer por. Wala bi çekê razanê. Xwedê çi baş e. Çekê razanê dirin. Belê li vê dekê nûça me ana bi mir ne di hundirê wan tiştin matmayê nin lê bi rastî ew jî matmayê ye û li sînê jî yanî bi kar hatiye. Jinên sînê dema ku tên berdan dikevin wek dibêje ez mak atifî de. Belê helbet her kes dikeve ezma atifî de. Lê kesên derdora me yan jî kesên em wan nas dikin dema ku tên berdan ya yê têkevin mal de dernakevin ya wilo êvav çilo dikin jinek li wê dekê hat berdan û dît yanî êş û azarê derdora xwe dîtin dema ku jin tên berdan çawa dikin vê jinê raman kir û hewl kir ku ew tiştekî nû derxe ta ku ji wê ezmê derkevin. Belê. Çû çi kir çû nav erd. Wek rengê tirbê kola û xwe xist wê tirbê de lê ne gelekî kûr yanî tirbek dişibiya tirba lê ne gelekî kûr bû. Diket hundirê wê tirbê de jin û tê di pal da paçikekî spî davêje ser xwe û çavê xwe digire çavê xwe digire saetekê. Piştî wê lê divê dema ku ew jin di wê tirbê de jî xwe ramisan dibe, ramdan dibe, divê jinên derdorayê bên lê temaşe bikin, ne tenê li wê dekê be. Û piştî wê bi saetekê rabû ser xwe û her tişt ji bîra kir û vegeriya jiyaneke normal û xweş. Wek bênih ji piştî ku kat berdan jiyana xwe ji dest da. Jiyana wê na nema lê ji nû vir rabû. Te navek xweş lê kir wela. Jiyan wek bê jiyana wê bi dawî bû. Wek wata ku her têkev hundirê tirbê di goristanê du û tê di pal du û qumaşek spî bavê ji ser xwe ev wata wê tê ku jiyana wê bi dawî bû. Dema ku jiyan danîbû ji nû vir e ket jiyanek nû de divê bi gavna nû be. Bi ramanê gelekî xweş e. Bes çilo têkev wê tirbê û wî kefenî bi xwe dake û çavê xwe bigire saetekê. Yê ne çêtir ki jiyana xwe gişî bi qehrê berdewam bike, bi dawî bike. Belê guhdarê me, guhdarên Hêvî FM ev bûn îro nûçeyên ji cîhanê, ez hêvîdar im li gorî dilê we bû. Buhar xweş e çaxê gula çaxê gulê gul bilbila Newroz û sersala dila kengê bi xêr to bê buhar Buhar xweş e çaxê gula çaxê gulê gul bilbila Newroz û sersala dila kengê bi xêr to bê buhar. Îsal zivistana me sar e berfa sipê hûr tê xwarî. Îsal zivistana me sar e berfa sipê hûr tê xwarî. Xemê latên deşt û zinar kengî bi xêr tu bê buhar. Xemê latên deşt û zinar kengî bi xêr tu bê buhar. Buhar xweş e çaxê gula çaxê gulî gul bilbila. Newroz û sersala dila kengê bi xêr tu bê buhar. Buhar xweş e çaxê gula çaxê gulî gul bilbila. Newroz û sersala dila kengê bi xêr tu bê buhar. Nahêlî berfên derkevin em girteyê roj û şevin. Nahêlî berfên derkevin em girteyê roj û şevin. Xewan nayê em rakevin kengî bi xêr tu bê buhar. Xewan nayê em rakevin kengî bi xêr tu bê buhar. Buhar xweş e çaxê gula çaxê gulî gul bilbila. Newroz û sersala dila kengî bi xêr tu bê buhar. Buhar xweş e çaxê gula çaxê gulî gul bilbila. Newroz û sersala dila kengî bi xêr tu bê buhar. Baran li ber paşê min bibî bê û li pê roj derkevin. Baran li ber paşê min bibî bê û li pê roj derkevin. Dîsan bi ser çiyan kevin kengî bi xêr tu bê buhar. Dîsan bi ser çiyan kevin kengî bi xêr tu bê buhar. Buhar xweş e çaxê gula çaxê gulî gul bilbila. Newroz û sersala dila kengî bi xêr tu bê buhar. Buhar xweş e çaxê gula çaxê gulî gul bilbila. Newroz û sersala dila kengî bi xêr tu bê buhar. Buhar xweş e çaxê gula çaxê. Helbet buhar xweş e çaxê ku gul vedibin bêhna xweş belav dibe li seranserê cîhanê. Li seranserê cîhanê buhar xweşbûnik wê taybet heye. Li cem el kurdan taybetmendîk wêna heye ji ber ku cejna me tê de ye, cejna Newrozê tê de ye. Em pîroz dikin ji anakê di cejna Newrozê û wek ku gotê kengî bê buhar va buhara me hatiye. Belê guhdarê me sibe jî cejna jinê ye. Em cejna her kesê jin ku anakê dengê me digihêje û jinê seranserê cîhanê em cejna wan a pîroz dikin. Guhdarê Hêvî FM dema spêdeya Hêvî FM bi dawî bû. Em bi hêvî ne ku îro mijara ku me pêşkêşî we kir gorî dilê we û gorî razîbûna we bû. Û em bi hêvî ne dema ku em derkevin seyrana di vê dema buhara xweş de ku tu car em ji bîr nekin ku cihê ku em lê rûniştin wek me hilbijartiye bi paqijbûna wêna ta ku derûniya me pê kêfxweş bibe, nefsiya me pê kêfxweş bibe û em herin kêfa xwe bibînin, divê cihê ku em jê rabin jî em amade bikin ji kesin piştî me jî bên rûnên ku ew jî kêfa xwe û şahiya xwe tê bibînin. Belê guhdarê me dema me jî bi dawî bû em ê xatirê xwe jî ji we bixwazin ji xwe got îro pirsê me jî pêşbirka me jî pirs bûn em nikarin pirsê xwe dubare bikin. Lê em ê bînin bîra guhdara îro xelekek di heye ji bîranînin gustîlê piştî spêdeya Hêvî FM li ser pêla 100.5 wê bê weşandin hevkara me Hêvî Mûsa bûbû mêvanê malbateke nû em ê bi hev re li hestin Bavê Daryos bû. Em ê bi hev re li hestin wa û çîroka wa guhdar bikin piştî spêdeya Hêvî FM. Belê guhdarê me ta sibe ta spêdeyeke nû spêdeyên Hêvî FM hûn bibînin di nava kêf û xweşiyê de. Ez bore bûm Kaçya Osman û hevkara min Sîwan Xelîl û ser kontrolê hevkarê me Hesan. Û her dem bi Hêvî FM re hûn bê hêvî namînin.